Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 10 dzień stycznia 2023 roku. Imieniny obchodzą Nikanor i Petroniusz. W Gdańsku 6 stopni Celsjusza, przejściowe opady. Blok BTC 77, 12,40, cena KNG 3,68 USDT, cena cash 316,99 KNG, co oznacza, że jeden cash w przeliczeniu na złotówki jest warty ponad 5000 zł i również to oznacza, że Kanga jest wyceniana na ponad 127 milionów złotych. To jest kwadrans z Kangą numer 131. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać. Lajkujcie, udostępniajcie, pozdrawiajcie, piszcie komentarze. Czołem Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, jak nazywa się najlepsze warzywo w ogródku? No, nie wiem. Bestseller. Nie przewidziałeś. Dobra. Nie. Słuchaj, co się dzieje takiego w tej chwili na rynku? W ogóle co się dzieje na rynku, bo dzieją się ciekawe rzeczy. Strasznie dużo rzeczy się dzieje. Dwie tylko uwagi. Jedno pytanie. Petroniusz i Petronella też ma imieniny? Ja nie pamiętam. Okay. Dobra. I tutaj było pytanie od Jarosa, do którego wrócimy po tej analizie, po tym, co na rynku się dzieje. Powiem tak, skupiając się na razie na Bitcoinie i na Etherze, to zaczynam czuć rozdźwięk i to duży, bo zaczynam widzieć, że bardzo duża część tych analityków rynkowych stosujących analizę, mówię tutaj tylko o analizie technicznej, tak. Chociaż tam pojawiają się elementy fundamentalne, jak pasują, nie? Jak potwierdzają tezę, to coraz więcej analityków zaczyna przechodzić z jednej strony, znaczy jakby dwie grupy się zrobiły. Jedna grupa, uwaga, właśnie minął dołek, albo jesteśmy dosłownie dni. Dołek został udeptany. Tak, i dni od dołku i nie będzie jakiejś znaczącej korekty jeszcze, a drudzy mówią, że nie, to będzie jeszcze bardzo duża korekta i to taka korekta, że po prostu wymiecie rynek, że to spadnie do 10, do 8 tysięcy dolarów. Także coś tam się zaczyna chyba na tych wykresach krystalizować, tylko że różnie jest odczytywane. Generalnie cena aktualna 17 200 to jest ciekawe, ponieważ wybiliśmy się z takiego kanału, w którym byliśmy od tygodni między 16 200 a mam zapisane 17 050. No i teraz tak, jeżeli się uda to utrzymać, to następny opór to jest 18 400. Tak narysowali kreskę, nie wiem, czy tak mu się machnęło, czy tam na wykresie, czy jakoś to wyliczyli. Może zostało z poprzedniej analizy, po prostu nie zmazał. No. Natomiast oczywiście, jeżeli się uda wybić te 18 400, to potwierdzi się teza mówiąca o tym, że chyba jesteśmy przed już wzrostami. Niemniej generalnie ten kanał taki może się poszerzył, ten kanał zmienności ceny Bitcoina między 16 250 a 18 400 po prostu się troszeczkę taki zrobił. Na pewno zejście poniżej 16 250 będzie oznaczało, że mamy jeszcze przed nami kolejną korektę, której dno faktycznie może być nawet, jak niektórzy mówią, przy 10, a może nawet 8. A dlaczego tak może być, to pewnie porozmawiamy w trakcie. Z Ethereum jest bardzo, bardzo ciekawie. Myślę, że faktycznie potwierdza się to, że Ethereum uwalnia się trochę od tego takiego powiązania do Bitcoina. Mamy bardzo duży wzrost generalnie, bo 1324 dolary były, gdy przygotowywałem się z tej analizy. No, kilka osób, których oglądam, podkreśla, że opór to jest 1350 i przebicie tej ceny dopiero będzie wskazywało, że Ethereum może uderzyć do góry na 1700, 1800, no ale cały czas jesteśmy w tym takim już dosyć szerokim kanale 1150, 1350. Zobaczymy, czy Ethereum się uda. Na pewno pomagają dobre wieści od teamu deweloperskiego, który mówi o tym, że nowa aktualizacja Shanghai będzie już w pierwszym kwartale tego roku. W połowie marca ma być dokonana, ma się wydarzyć, a to będzie naprawdę bardzo duży bodziec dla rynku. No właśnie, jak przyglądałem
newsy przed tym wydaniem kwadransa z Kangą, no to faktycznie widzę, że wszyscy pieją ochy i jachy na temat Ethereum. No, wszyscy pewnie przesadzam, ale odrywa się Ethereum, następuje depek w stosunku do Bitcoina, jeżeli tak możemy powiedzieć. No zobaczymy. No to Łukasz, bo Benek chce jeszcze porozmawiać o Litecoinie, bo to zbliżamy się do halvingu i też pewne wydarzenie na Kandze z tym Litecoinem będą miało miejsce, ale wytłumacz może, o co chodzi z tymi aktualizacjami na Ethereum, bo te aktualizacje są teraz coraz częstsze i mają coraz bardziej doniosłe znaczenie, nawet dla takich zwykłych, szarych zjadaczy chleba. Oczywiście merch, ta największa aktualizacja, która miała miejsce w ubiegłym roku, która została chyba zdyskontowana wcześniej. Zdyskontowana to znaczy sam merch nie wywołał już dużych zmian na cenie, sam ten moment, wcześniej się działy jakieś rzeczy. Kupuj plotki, sprzedawaj fakty. No tak, jakoś w ten sposób. Co takiego teraz możemy się spodziewać po Ethereum? No, przede wszystkim merch, przypomnę, to była aktualizacja, która zmieniła konsensus, czyli sposób, w jaki potwierdzane są bloki. Do tej pory przed mergem to był proof of work, czyli liczyła się wydajność maszyn, a merge spowodował, że jest to proof of stake, czyli można zdeponować minimum 32 ETH i zaczyna się zarabianie na tym, że zabezpieczamy sieć swoimi środkami. Także to jest największa możliwa zmiana, jaka może być chyba dla blockchaina. Zmiana algorytmu, czyli sposobu konsensusu jest doniosłą, jak to byś powiedział, pewnie zmianą. Tak, ale teraz jeszcze jedna rzecz. Dlaczego merge został wprowadzony? Jaki był Idea była motywacja? taka, że chcą przejść z proof of work do proof of stake, bo proof of stake daje możliwość zwiększenia wydajności i no tam te zielone całe hasła też były w tle, chociaż muszę przyznać, że nie były podkreślane, co szanuję bardzo, bo można było na tym zrobić na pewno olbrzymi news, ale nie spotkałem się gdzieś, żeby to było wysuwane na plan pierwszy. Na pewno istotne jest to, że już przed merge'em można było zacząć zarabiać na stake'u. Można było zamrozić swoje ETH na koncie i zarabiać, dostawać nagrody. Problem był tylko taki, że nie można było zlikwidować tej pozycji, czyli wypłacić środków i nie można było wypłacić też nagrody. W momencie, gdy przyszedł merge, to sytuacja, jeśli chodzi o zamrożone środki na tym koncie POS-owym, stejkującym, nie zmieniła się. Nie możemy wypłacić naszego wkładu. Możemy dopłacać, ale nie możemy wypłacać, ale uwolnione zostały nagrody. Zarówno te zgromadzone we wcześniejszym okresie, jak i te, które są wypłacane teraz na bieżąco. Natomiast Szanghaj ma spowodować, ta zbliżająca się aktualizacja, że będzie można wypłacić nawet ten kapitał, czyli to, co jest zgromadzone na koncie stejkującym. To jest olbrzymia zmiana, bo do tej pory, no mówmy się, to raczej kapitał wysokiego ryzyka, takiego bardzo wysokiego ryzyka, czyli prywatny głównie, mógł sobie pozwolić na stejkowanie ETH. A tutaj może się okazać, że to jest moja teza, z którą wychodzę. Dlaczego cena ETH rośnie? Otóż ETH rośnie, bo zaczynają się nią interesować również te fundusze, które do tej pory nie chciały stejkować ETH, bo bały się tego, że nie mogą wypłacić środków. A w momencie, gdy będzie już możliwość wypłaty środków, czyli zlikwidowania pozycji, to dla nich ta inwestycja przestaje być już taka ryzykowna, bo można w każdej chwili wypłacić i odzyskać władzę nad środkami. Dlatego uważam, że mimo tego, że zostanie teoretycznie uwolniona olbrzymia ilość ETH, bo będzie można wypłacać z tych kont posujących, stejkujących, to tak naprawdę popyt na ETH przewyższy tą podaż i cena ETH właśnie już teraz zaczyna iść do góry, bo te fundusze przygotowują się na to, żeby zacząć stejkować. No to jest bardzo ciekawe. Zaznaczmy jedno zdanie, którego podobno nie musimy tutaj nigdy mówić, ale mówimy, bo się przyzwyczailiśmy, że nic tutaj nie jest poradą inwestycyjną. Dzielimy się wiedzą. Tak, dzielimy się wiedzą, naszymi osobistymi doświadczeniami. Dobra, Łukasz, to trochę komentarzy przeczytamy, dobra? Żeby Ale może najpierw powiedz, co ty uważasz? Czy ten Szanghaj, ten popyt będzie większy, czy nie? Ja ci powiem tak, jak zacząłeś opowiadać o tej aktualizacji,
to moja pierwsza myśl była taka, że będzie dużo siły podażowej, mocna siła podażowa, to znaczy nastąpi zrzut, tak? No bo w końcu ci wszyscy, którzy odkładali, no chyba przez lata, tak? No bo kiedy rozpoczęto projekt merger zapowiadany, czy to był rok 2020, czy 19? Tak, 20. No tak. I to było jeszcze ciągle przesuwane, no nie? No więc nagle ktoś wyciągnie swoje Ethereum i dokona zrzutu. A teraz myślę sobie, że go nie dokona, dlatego że wtedy cena Ethereum była wyższa. To by było po prostu bez sensu, żeby to robić. A zatem być może nie przypadkiem właśnie teraz wprowadza się tą zmianę. No, trzeba jasno przyznać, że to jest bardzo, bardzo dynamiczne. Generalnie podoba mi się to, tak na gorąco rzecz biorąc, chociaż ja jestem przeciwnikiem ideologicznym proof of stake, blockchainów, które są oparte o proof of stake. Kanga ma swojego POS-a, ale to jest zupełnie coś innego. Mówię o tokenie KNG. Natomiast blockchainy, które są oparte o ten algorytm konsensusu stakingowy, nie podobają mi się i to jest pewnie temat na inną dyskusję, chociaż może dzisiaj jeszcze zdążymy pogadać. Krzysztof pyta się na samym początku, czy wiemy coś na temat Szczepana Bentyna. Wiemy, że jest w Paragwaju, ale dlaczego tam jest, tego nie wiemy, natomiast to jest dobry moment, żeby go pozdrowić. Także Szczepan, pozdrawiamy Ciebie. Tak, Szczepan. Ja mogę powiedzieć tylko, że sam Szczepan mówi, że po prostu ma dosyć Polski i tego, co się dzieje w państwie polskim i z tego powodu postanowił opuścić ten kraj na stałe. Jak jest naprawdę, to nie wiem. Wróćmy do może pytania Jarossa. Tak. On tutaj napisał, że dokonał przelewu blockchainowego poniżej 100 USDT. Powiem tak, sądzę, że środki powinny być zaksięgowane, natomiast nie znam szczegółów twojej sytuacji. Proszę, skontaktuj się jeszcze raz z supportem i spróbuj to wyjaśnić, bo wydaje mi się, że tu chodzi o coś zupełnie innego. Podejrzewam, że przelałeś środki USDT po sieci czy po blockchainie, którego my nie obsługujemy, czy nie po ETH i nie po Poligonie, czy po BSC. A Bon? Bardzo możliwe. Czy to sytuacja z Bonem? Właśnie, no bo generalnie jeżeli chodzi o przelewy kryptowalut na portfele Kangi, czy są jakieś minimalne ograniczenia? Nie ma. Natomiast jeżeli ktoś korzysta z bonów, czyli z takich bardzo fajnych narzędzi, które później można pójść spieniężyć w kantorze, no to tam są minimalne progi, co wynika po prostu z gospodarki ekonomicznej i znowuż musielibyśmy dużo tłumaczyć, ale jak się przeleje poniżej jakiegoś progu, no to się nie księguje na bonie. Jarek wyjaśni, czy chodzi o bon, czy o coś innego. Pojawiają się pytania o twoją dietę. Nie wiem, czy... Mogę powiedzieć, ostatnio rozmawiałem z paroma osobami i stwierdziłem, że tak, mogę jasno powiedzieć, schudłem przede wszystkim dlatego, że zmieniłem fryzjera, przecież to jest oczywiste, każdy to powinien wiedzieć. Dobra, pojawia się pytanie, czy mamy w planach wprowadzenie Omega frank szwajcarski. W planach mamy w ogóle wszystkie Omegi, także czekajcie. Natomiast na pewno nie wprowadzimy franka szwajcarskiego w tym kwartale. W ten sposób możemy odpowiedzieć. Chociaż kto wie. Dobra, jeszcze jedno pytanie i wracamy do newsów. Panowie, jaka jest maksymalna wpłata z Kangi na konto bankowe, wypłata z Kangi na konto bankowe? No... $1 miliard. No jeżeli masz środki na Kandze omegowe i wypłacasz je na konto bankowe, to nie ma żadnego maksymalnego limitu. Po prostu wypłacasz tyle, ile chcesz. Trzeba tylko pamiętać, że my możemy wypłacić każdą kwotę, natomiast trzeba być przygotowanym na to, żeby wytłumaczyć się przed swoim bankiem, dlaczego taką dużą kwotę się dostaje. Tak jest. Natomiast bank nie ma żadnego prawa, żeby tych środków nie zaksięgować. Tak od razu powiedzmy, jeżeli spotykacie się czasami z jakimś oporem banków, to po prostu idźcie na policję albo, i uwaga, to jest w ogóle bardzo ciekawa inicjatywa, którą być może będziemy wspierać, piszcie do UOKiK-u. Naprawdę, piszcie do UOKiK-u, jeżeli bank robi wam problemy, bo jest to działanie antykonkurencyjne. Naprawdę i pewnie jeszcze kiedyś o tym więcej pogadamy. Dobra, Łukasz, co innego się dzieje, powiedz. Wróćmy do, moim zdaniem, sprawy, o której będziemy mówili jeszcze długo i bardzo mi zależy na tym, żeby ona nie stała się odgrzewanym kotletem, ponieważ to jest pewne niebezpieczeństwo, że tak zaczniemy o niej myśleć i sprawa przycichnie, a tutaj trzeba mówić o SBF-ie i FTX-ie, czy SBF-ie, czyli Samuel Bankman-Fried. Tak.
założyciel i CEO giełdy FTX i wielu innych powiązanych biznesów, w tym również Alameda Research, czyli takiej firmy, która miała zarabiać na tradowaniu. No i przypomnijmy kilka takich ostatnich faktów. SBF został w końcu zamknięty w areszcie, ale wypuszczony z aresztu za poręczeniem majątkowym. Jak się dowiedziałem, to poręczenie majątkowe jednak musiało być pełne, czyli nie tak jak myśleliśmy, że 10% wystarczy, ale ono musi być pełne. 250 milionów dolarów trzeba było dać poręczenia. Rodzice sama, mimo że majętni, raczej takiej kwoty nie mieli. I tu pojawia się wątek, otóż jest prawdą, że jest 2 dodatkowych poręczycieli, którzy zostali utajnieni. Ale wiesz co, powiedzmy jedną rzecz, bo to, co mówisz, mnie strasznie zaskakuje i myślę, że też wszystkich tych, którzy oglądają nas w tej chwili na Polsacie, poręczenie majątkowe, zgodnie z informacjami, które były dostępne no wszędzie, gdzie się dało przeczytać, to miało być jakby deklaracja, że jeżeli Sam Bankman nie wróci do aresztu na wezwanie sądu, no to rodzice po prostu dadzą te 250 poręczyciele, ale później właśnie i generalnie wszyscy się zastanawiali, skąd rodzice sama mieli 250 milionów. Więc okazało się, że poręczycieli jest 3. Jednym poręczycielem jest małżeństwo Bankmanów, czy Friedów. I wpłacili jakieś środki? Nie wpłaca się środków, albo właśnie chyba wpłaca się 10%, przekazuje się, ale trzeba udowodnić, czy dać prawo do rozporządzenia. Rozumiem, że jest się gotowy, że się ma majątek. Majątek, tak. No i oprócz tego były 2 inne osoby, które pozostają anonimowe i to muszą być szalenie majętne osoby, które nie chcą być ujawnione i dla których istotnym jest to, żeby SBF czuł się dobrze. To jest bardzo niesamowita sprawa. Podsumujmy tylko, żebyśmy byli precyzyjnie zrozumiani. To ostatecznie ta wpłata miała miejsce na 250 milionów, czy trzeba było pokazać majątek? Czyli trzeba było pokazać majątek na 250 milionów i oddać go do dyspozycji sądu, tak? Czyli natychmiastowa egzekucja pewnie, coś takiego. No to jest bardzo ciekawe i wydaje mi się, że opinia publiczna zasługuje na to, żeby wiedzieć. Kto? Tak. Sędzia uznał jednak, czy że nie. demokrata, czy republikanin. Natomiast na pewno możemy powiedzieć, że sędzia w warunkach zwolnienia jest napisane, że sam ma zakaz w ogóle dotykania jakichkolwiek portfeli krypto, swoich czy należących do jakiejkolwiek innej firmy. Ma zakaz dokonywania transakcji dziennie większych niż $1000, a tutaj nagle po zwolnieniu były 2 takie duże ruchy na portfelach powiązanych z Samem i to na takie spore kwoty, no może nie w milionach, ale tam łącznie chyba około 1,2 miliona dolarów. Tam kilka takich operacji było. To jest ciekawe wydarzenie. No, można powiedzieć, że na pewno Samuel potrzebuje pieniędzy na to, żeby opłacić prawników, bo ma ich na pewno wielu i potrzebuje tych pieniędzy na to, żeby wydłużyć tą sprawę, żeby ona trwała jak najdłużej, bo to jest dla niego korzystne. A czy słyszałeś, jak się skończyła, chociaż nie chcę kończyć tego wątku FTX-a, ale czy słyszałeś o wyroku, który zapadł w sprawie Celsiusza? To nie jest wyrok końcowy, to jest jakaś tam decyzja sędziego. To okazuje się, że i znowuż te sprawy legislacyjno-prawne są bardzo złożone i łatwo jest powiedzieć coś, co jest nieprecyzyjne, ale jeżeli wpłacałeś środki na Celsiusza i nie przekroczyłeś jakiejś kwoty, to powinieneś być inaczej traktowany. I jakby mieć większe prawo do tego, żeby w pierwszej kolejności odzyskać swoje środki z tej masy upadłościowej. Mówię w pewnym uproszczeniu. Natomiast Celsius zanegował to i powiedział nie, te środki są cały czas nasze i to my mamy prawo w ramach tego procesu upadłościowego nimi rozporządzać i okazuje się, że sąd przyznał im rację. Tak, bo tak było zapisane w regulaminie usługi. Tam były, przypomnę, były 2 usługi, można było przekazywać, nie wgłębiając się jakie, można było przekazać na fundusz A i na fundusz B. Jeżeli przekazywałeś na fundusz A, to wtedy te środki były twoje, a jeżeli fundusz B, to ty przekazywałeś te środki Celsiuszowi i one były pod zarządzaniem Celsiusza i należały do niego i on zobowiązywał się, że on jak będzie miał, to ci odda.
Okay. I faktycznie tak było w regulaminie napisane. W FTX-ie był cały czas ten wariant tego funduszu A, czyli że to nie oddawało się FTX-owi swoich środków, tylko one niby miały być cały czas twoje. A przypomnę, że praktycznie to już jest udowodnione, że biliony z FTX-a, czyli miliardy dolarów były transferowane jako pożyczka do Alameda Research i no, to było dosyć ciekawe. Ja tylko powiem jeszcze jedno, że ciekawa rzecz z FTX-em. Urzędnicy z Wysp Bahamskich, z Bahama, dogadali się z urzędnikami ze Stanów i wymieniają się informacjami. To jest o tyle ważne, że nie wiem jak ich nazwać, urzędnicy z Bahama mają dostęp do prawie 4 miliardów dolarów środków, które zostały zabezpieczone w ramach FTX-a. Oczywiście... To jest bardzo zła wiadomość dla ludzi, bo urzędnicy z Japonii kilkanaście lat temu, czy 10 już tam, nie, a może 9, przepraszam, bo nie wiem kiedy Mt. Gox ostatecznie, 2013, czyli 10 lat temu zablokowali środki użytkowników do tej pory. Jest nowy termin do końca marca, można się jeszcze zgłaszać, jeżeli się uważa, że jest się pokrzywdzony. No jasne, no to 10 lat to faktycznie tak. Mieli czas, żeby tutaj... Nie rozumiem tej sytuacji, znowuż pewnie jest tam jakieś uzasadnienie. Dobra, kilka pytań. Jeszcze dwie rzeczy istotne moim zdaniem z FTX-em. Otóż Alameda Research była największym dystrybutorem USDT. Tak. Największym ze wszystkich. Bodajże 70% USDT, które zostało wydrukowanych, przeszło przez ręce Alameda Research. I teraz a Binance był wczesnym inwestorem w FTX-a. Tak. I teraz tak, nie wiem czy pamiętasz, CEO Binance US, Brian Brooks, został zwolniony ze stanowiska, ponieważ przekazał Samowi jakieś poufne informacje dotyczące Binance. Kiedy to miało miejsce? To było w 2020 albo 2021 roku. Okej. Druga informacja, jeżeli jesteś takim dużym dystrybutorem USDT, to na pewno masz dobre relacje i dobrze wiesz, co się dzieje w USDT. Tak. No i pytanie, co wie sam i co może powiedzieć sam. To tak... Powiem, na pewno te stanowi urzędnicy przyglądają się Binance'owi, przyglądają się USDT. Binance nie mógł wykupić Voyagera, została wstrzymana transakcja. Przez SEC, tak. SEC. No jest bardzo niebezpiecznie. Na pewno Coinbase może być tutaj, znowu taka mała teza, Coinbase jako firma, która dogadała się w 2018 roku z urzędnikami i zapłaciła po prostu $100 milionów. Tak. Może być wygranym. Z tego co wiem, Binance US również zapłacił. Także tutaj jest strasznie dużo wątków i strasznie... Wątków jest bardzo dużo. Nie zapominajmy o tym mówić, że wątek regulacyjny, polityczny i urzędniczy jest bardzo silny w FTX-ie. Tak? Już muszę to powtórzyć dla tych, którzy będą to później oglądali. FTX był regulowaną giełdą. Prawdopodobnie demokraci wykorzystywali tą platformę do wielu różnych rzeczy. Nie możemy też zapominać, że Sam Bankman był drugim co do wolumenu donatorem kampanii prezydenckiej Bidena. No i bardzo mocno wspierał demokratów. Oczywiście republikanów też, ale plotki mówią, że proporcje były wybitnie niesymetryczne. Tak. No, Sam miał pieniądze, bo wypłynęły już potwierdzone informacje, że dostał prywatną pożyczkę od Alameda Research w wysokości $1 miliarda. Ale on przecież wcześniej do Alamidy pożyczył pieniądze, tak? Dobra. Wiesz, że serial powstaje. Rozmawialiśmy o którymś kwadransie. Powstaje serial. Myślę sobie, może być mega ciekawy. Czytam kilka pytań. Czytam chronologicznie. Wytłumaczcie mi, jak jest z stakingiem Omega złotówki, skąd się biorą procenty i jak to jest, że raz dostaje sporo więcej, innego dnia dużo mniej. No, to jest wszystkie stakingi
omegowe na Kandze to są stakingi płynnościowe. One wspierają działalność kantorów, które mogą z tej płynności korzystać. Jeżeli korzystają i spłacają, wtedy tego dnia jest większa nagroda. Jeżeli nie korzystają, bo mają swoje środki, no to wtedy ta nagroda jest mniejsza i dlatego te nagrody są tak nierówne. To widać, że pewnego dnia mamy wysokie, czasami mamy niskie, natomiast oprocentowane wyliczane jest na podstawie ostatnich 7 dni. Zgadza się? Tak. W tej chwili chyba wynosi 10 albo 12%. Dzisiaj rano sprawdzałem i tak to wygląda. Inne pytanie, droga Kango, dlaczego rynek Leon USDT został zamknięty po 3 tygodniach od otwarcia? Rynek Leona do USDT, nie będę tutaj mówił 3 tygodnie od otwarcia, bo był dłużej, tylko była akcja dodatkowa. Leon na kilku platformach, w tym również na Kandze, robił IEO, tak. czy launch, wykorzystywał nową dystrybucję tokenów. Otóż Leon został zhakowany. Leon został zhakowany. Można powiedzieć, że wyprowadzono bardzo dużą ilość tego środków. I został zhakowany poza Kangą. Poza Kangą, wyraźnie tak. To powiedzmy, tak. Tu chodzi o nawet nie wiem, jak to nazwać, o pewną nieroztropność deweloperów, którzy tworzyli frontend Leona. Tam, no, nie wgłębiając się, kod był, można było bardzo łatwo dostać się do back office'u Leona i tam poznać klucze prywatne i inne rzeczy i to spowodowało, że środki z Leona zostały no, wyprowadzone. My zareagowaliśmy od razu, jak tylko ta sytuacja miała miejsce. Chcieliśmy uniknąć sytuacji, żeby ktoś, kto miał nielegalne Leony, żeby mógł je wymienić na USDT, więc to taka sytuacja. To było włączenie rynku interwencyjne. No, czasami trzeba coś takiego zrobić. Widzieliśmy, że ktoś kogoś okradł i nie chcieliśmy, żeby nasza platforma była wykorzystana później, żeby te środki wyprowadzać. No dobra. Łukasz, dobra, chciałem z tobą porozmawiać o tym, co się dzieje na rynku CEX-ów i DEX-ów i właściwie mam tutaj takie 2 wykresy. Najpierw pokażmy taki wykres liniowy. Ten wykres liniowy mówi o wolumenie. Zielona linia to są giełdy scentralizowane, takie jak Kanga, Binance i tak dalej. Czarna linia to są giełdy zdecentralizowane, jak Uniswap na przykład, tak? No i zobacz, jak na przestrzeni miesięcy zmienia się proporcja. Po pierwsze widać, że przewaga CEX-ów zaczyna topnieć. No to tylko zwróć uwagę, że CEX-y są na 5-krotnie wyższym wolumenie, to znaczy są dwie osie, czyli linia zielona odnosi się do lewej strony, gdzie górna wartość to jest 5000 miliardów, a czarna odnosi się do prawej osi Y i tam jest 1 1000 miliardów, czyli to jest 5-krotne przesunięcie na skali. Bardzo dobra uwaga. Zgadza się, widzimy wyraźnie, że po pierwsze był trend od końca roku zeszłego, mamy zdecydowany spadek, no Bessa. Wiadomo, jak jest Bessa, to wolumen spada, tak mi się wydaje, a z drugiej strony faktycznie widać, że proporcje się zmieniają. Tak jest. Jak to jest? Jaka jest twoja intuicja, która wyjaśni, dlaczego ta czarna linia, czyli indeksowa, ona jest taka mocno wypłaszczona? A z kolei zielona jest bardzo dynamiczna. Widzimy, że jak w 2021 roku rozpoczęła się hossa, to zielona linia, wszystkie CEX-y tak naprawdę mogły otwierać szampana, no nie? Jeżeli chodzi o wolumen i obrót. No, mi się wydaje, że odpowiedź jest bardzo prosta. Na DEX-ach siedzą doświadczeni użytkownicy. To są ci, którzy wiedzą, co to są cykle, jak zaczyna cena rosnąć w górę, jakby mogło rosnąć w bok albo w dół, ale jak cena zaczyna rosnąć albo spadać, no to oni jakby wiedzą, to nie wpływa bardzo mocno na ich decyzje inwestycyjne, bo doświadczony użytkownik raczej rozkłada to sobie w czasie. No, trzeba też powiedzieć, że DEX-y nie mogą zapewnić zbyt dużej płynności. To znaczy tam płynność jest o wiele mniejsza. Na CEX-ach płynność jest większa, no bo właśnie jest więcej użytkowników i mają przynajmniej powinny mieć więcej środków w swoich skarbcach i mamy no, efekt tego, że wygodniej, łatwiej, prościej, tak, to
dlatego duże wahania, a wiadomo, że jak duże wahania, to dużo niedoświadczonych osób. No, okej, to jeszcze chciałem Ci pokazać i wszystkim tym, którzy teraz oglądają drugi wykres, to jest wykres słupkowy, on pokazuje, jaki jest udział CEX-ów w rynku. Zwrócę uwagę właściwie na kolor zielony, to jest Binance, widać, że jest dominatorem i też zwrócę uwagę, że pod koniec ubiegłego roku, bo ten wykres dotyczy ubiegłego roku, 2022, wtedy, kiedy już szambo wybiło związane z FTX-em, Binance okazał się po prostu beneficjentem tych wszystkich zagrań. Oprócz Binance'a jeszcze Bybit był jedyny, który z tego skorzystał, chociaż tego już na tym wykresie nie widzimy. No i tyle. To tak się chciałem podzielić. Zastanawiam się, nie wiem, czy wiesz, że w zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym, że hinduski czy indyjski prezes banku centralnego jest antykrypto. Francuski w tym tygodniu, który minął, powiedział, że krypto musi być szybciej, w sensie Francja powiedziała, nie możemy czekać na Majkę, musimy regulować bardzo mocno. I teraz mówię o tym wszystkim, dlatego że ciągle uważam, że regulacje to jest po prostu najgorsza rzecz, która może się wydarzyć. Rynek sam jest w stanie się uregulować właśnie za pomocą DEX-ów albo CDEX-ów, czyli coś, o czym kiedyś tam rozmawialiśmy. No, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobra. Powiedz, co ty masz, a ja będę czytał komentarze. No, ja będę miał znowu, tak na boku mówiłeś o giełdach, tam Huobi też się pojawiało. Huobi ostatnio doświadczyło bankrunu. W ciągu kilku dni wypłacono 20% ich skarbca, ponad 20% ich skarbca. Nie wiem, czy to trwa nadal, czy to się już uspokoiło, ale faktycznie myślę, że te duże giełdy z dużą ilością użytkowników mogą doświadczać tego typu wydarzeń. Co ciekawe, okazuje się, że właśnie odpływ tych środków jest nie tylko na portfele takie prywatne, ale również sporo tych środków trafia na te mniejsze giełdy, co nas akurat cieszy i potwierdza tezę, że giełdy mniejsze mogą być często bardzo dobrym rozwiązaniem, bo jakby nie mają takich pokus do tego, żeby wykorzystywać środki klientów, one muszą mieć wszystko na miejscu, no bo nawet drobne jakieś wstrząsy mogłyby zachwiać całym biznesem, więc muszą mieć 100% pokrycie i szybko dostępne. To tak moja uwaga. Tak, przy czym okazuje się, że tutaj nie mamy dwóch możliwości, a trzy. Od razu wyjaśniam, o co chodzi. No bo w naszej nomenklaturze mówimy o tym, że giełda musi mieć pokrycie wszystkich środków użytkowników, musi być w stanie zrealizować 100% wypłat. Gdyby wszyscy użytkownicy przyszli i zrobili rana, musi być zdolna do wypłaty. No ale oczywiście są giełdy, które mówią o tak zwanej rezerwie cząstkowej, co oczywiście jest tak naprawdę pierwszym krokiem do tego, żeby szybko upaść. Zresztą Bitmarket, nasz starszy, nieżyjący już brat, niestety w 2019 roku czegoś takiego doświadczył. Ale okazuje się, że niektóre giełdy stosują model pośredni i to jest zaskakujące. Mianowicie one mówią tak, powinniśmy mieć 1000 bitcoinów faktycznie, bo tyle użytkownicy nam wpłacili, ale my nie mamy 1000 bitcoinów, tylko mamy szerokie portfolio inwestycyjne, które jest warte dzisiejszej cenie 1000 bitcoinów. To znaczy giełdy, niektóre zamieniają bitcoina na inne asety. Tak, jest to dosyć powszechne. I to jest błąd również, tak. Zgadza się, bo to nie powinno mieć miejsca. No. Tak, nie powinno mieć miejsca. Rozumiem, że można tworzyć jakieś konta czy fundusze stejkujące, których fundusze zestejkowane mogą być wykorzystywane inwestycyjnie, ale to ze świadomością przez użytkowników, że jeżeli tam przekaże środki, to faktycznie coś takiego ma miejsce. Natomiast generalnie my stoimy na stanowisku, że środki, które są wpłacone na konta użytkowników, to są środki użytkowników i my ich nie ruszamy, to znaczy nie wymieniamy na coś, nie zamieniamy na KNG na przykład. No właśnie na KNG, bo to by było bardzo sprytne, tak. No nie? Gdybyśmy zabezpieczyli tak cały nasz skarbiec w tak robi kilka giełd, wiem, że tak robiło i miało problem. Więcej powiem, to nie tylko, w bankach to jest oczywiste, tak. Ale jest taki bank, Silvergate. Silvergate, bank, który został
mocno dotknięty przez upadek FTX-a, wracamy do tego, Tak. znaczy efekt domina. Dlaczego? No dlatego, że obsługiwał właśnie FTX-a. Obsługiwał FTX-a i co ciekawe, wyszło na jaw, że Silvergate z konta, na którym były gromadzone środki użytkowników FTX-a, dolarowe, Tak. dokonał przelewu na ponad 1 miliard dolarów. To jest pewne, to jest udowodnione, na ponad miliard dolarów do Alamidy. Taki transfer był. Generalnie Silvergate przeżył swego rodzaju bankrun. Bankrun, czyli 8 miliardów dolarów zostało wypłaconych z kont tego banku. 8 miliardów dolarów. To jest dosyć duża kwota. Ona była tak duża, że bank musiał, bo ten bank robi coś takiego, jak ty powiedziałeś, czyli wykorzystuje środki klientów do tego, żeby inwestować w różne rzeczy, że bank musiał zlikwidować część swoich pozycji ze stratą. Tak. Ta strata była większa niż suma zysków, jakie ten bank miał od 2013 roku. Taki mały przytyk. Tak przy okazji, Katie Wood, to jest taka znana inwestorka, ona ma fundusz ARK Investment, niedawno ogłosiła, że wycofuje całą swoją pozycję z tego banku, a ona jest znana z tego, że sprzedaje na górkach, a kupuje w dołkach, więc może to coś znaczyć. Dlaczego ten bank jest ważny? Bo to jest bank, który obsługuje FTX-a, obsługiwał, Alamidę obsługiwał, ale również obsługuje, uwaga, Coinbase, Kraken, Circle i Paxos. Żeby było ciekawiej, udzielał pożyczek dla MicroStrategy. I MicroStrategy to jest taki największy fundusz prywatny, który umożliwia inwestowanie w Bitcoina i jeden z największych posiadaczy Bitcoina. I taka firma miningowa, która się nazywa Marathon Digital. Tak. Ale bo teraz powiedziałeś o tych pożyczkach dla MicroStrategy. W ogóle to, co wszystko mówisz, to czuję smród już tutaj, a to wszystko za oceanem, no nie? Natomiast jakie pożyczki były udzielone do MicroStrategy? Nie znam szczegółów. Bo gdyby doszło do tego, że MicroStrategy, bo mnie zawsze zastanawia, skąd MicroStrategy bierze kasę na to, żeby dokupować. Oni ostatnio od inwestorów. No ale zobacz, Łukasz, teraz oni zrobili znowu jakiś duży dokup. Czy to znaczy, że ludzie mówią, hej, wiemy, że ponieśliście stratę, macie 50% w tej chwili wartości portfela tego, co było na początku, bo tak chyba wynika z obliczeń, to my wam jeszcze wpłacimy, bo uważamy, że dobrze inwestujecie. A może właśnie biorą pożyczki. No i właśnie, ale gdyby tak było, że bank im udziela pożyczek pod zakup Bitcoina, to już by było... To by była moda na sukces, tak naprawdę. W ogóle nie chcę o tym myśleć. Ale chciałem wrócić jeszcze do hobby, bo dostrzegam jakby jakiś klucz. Po pierwsze, jakby te wypłaty wynikały z dwóch plotek, czy z dwóch newsów, które się pojawiły. Wyciekła prywatna korespondencja do pracowników i po prostu ustalono, że Huobi faktycznie zaczyna zwalniać dużo osób, co tak sobie myślę, może oznaczać właśnie zdrową gospodarkę, bo jeżeli oni liczą i patrzą maleją nam w tej chwili zyski, no to musimy po prostu jakoś działać, no nie? No ale gdzieś tam w tle pojawił się Justin Sun, człowiek, który no, jest właścicielem Trona, tak? Właścicielem, to znaczy założycielem i właściwie dość ważną osobą. On również gdzieś tam coś skomentował, co zadziałało na ten bankrun. I pamiętasz, jaka giełda 2 tygodnie temu przeżywała coś podobnego? Binance. No. To po prostu wygląda, jakby ktoś chodził teraz i strzelał do tych największych graczy, licząc na to, że kolejny się wykolei. Aż tak, żeby się wykoleił, to samo dotyczyło tego DPG USDT, możemy powiedzieć. I teraz kto to strzela? Widziałeś kiedyś taki serial, kurczę, koreański, jak on się nazywa? Squid Games. Kurczę, ale teraz bo nie chcę no po prostu ostatni odcinek zaskakuje, tak bym powiedział. Rozumiem, że nie widziałeś. Widziałem. No, bo właśnie... Ale tak, no mam tu jeszcze parę ciekawych newsów, ale może rozstrzygnięcie konkursu.
Proszę bardzo. Przypominam, mamy cotygodniowy konkurs. Trzeba skomentować ten film. Oczywiście wcześniej zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek i dać łapkę w górę. Tak. Żeby, jak napiszemy w komentarzu hashtag Kanga, kwadrans z Kangą numer 132. Tak? Teraz piszemy hashtag kwadrans z Kangą 132 i wtedy podajemy cenę bitcoina w dolarach bez centów. 5 po prostu cyfr. I ta cena, to jest nasza predykcja, jaka będzie cena za tydzień o 9 rano we wtorek na Kandze oczywiście. Cena bitcoina. Cena bitcoina. I wygrywa ta osoba, która jako pierwsza poda najbliższą wartość, będzie najbliżej tej rzeczywistej wartości. A ile dajemy nagrody, co jest nagrodą? Nagrodą są oczywiście tokeny KMG w ilości równej 10% łapek w górę pod tym filmem, więc to może być całkiem sporo. Dzisiaj nagroda jest aż 54,5 Kangi. Grubo, nie wiem, czy to nie jest ATH znowuż. Bo 54, no to tak 1000 jest złotych, ATH? prawda? Piotr tutaj macha głową, że nie jest to ATH. No. Dobra, i w pełni zasłużona nagroda, bo pomyłka wynosiła ledwie $2. No. Nagroda wędruje do Bronek 6129. I teraz tak, gratulacje. Zwykliśmy mówić, żeby się udać do najbliższej kolektury i okazało się, że ostatnio ktoś poszedł do kantoru naszego i chciałby płacić nagrodę. Po prostu napiszcie na customer service i nagroda zostanie wysłana. Dobra, Łukasz, spójrzmy na komentarze, bo się rozgadaliśmy, a myśmy jeszcze wszystkiego nie przygadali. No ja na przykład chcę poruszyć temat, który bardzo rzadko poruszamy tutaj na tym, ale jak znajdziesz komentarz, jakieś pytanie, to zaraz możemy powiedzieć, bo o tym, że staking staje się coraz bardziej popularny, bo właśnie zbliża się ten Szanghaj, moglibyśmy porozmawiać o jeszcze paru innych rzeczach. 2 duże grubasy są. No I jeden wybieramy. Wybierz 1 czy 2. A numerek mam podać? Tak. 2. Dobrze, 2 to jest OpenAI. O. To jest temat, który myślę, że teraz jest głośno, każdy już słyszał. OpenAI to jest taka firma, która zajmuje się sztuczną inteligencją. Bardzo mi się to nie podoba, to słowo, bo ono ma złe skojarzenia. Nie powinniśmy tak tego nazywać, ale zostańmy przy tej nazwie. Co ciekawe, jest to firma powiązana oczywiście z Elonem Muskiem. I oni... Myślałem, że powiesz, że z samym Bankmanem. Albo CZ-em. Tak. Otóż ta firma pracuje nad sztuczną inteligencją, która ma być, takiego bota stworzyła, między innymi, bo tam działań jest bardzo dużo, ale stworzyła takiego bota, to już jest 3. wersja tego bota, z którym możemy normalnie rozmawiać, uwaga, również po polsku, bez żadnego problemu. I ten bot, to się nazywa ChatGPT, on potrafi naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Możemy go poprosić o napisanie sonetu, na jakiś temat w jakimś stylu. Możemy poprosić go o rozprawkę i współczuję tutaj strasznie nauczycielom języka polskiego, bo sprawdzałem, faktycznie poprosiłem o rozprawkę na 200 słów na temat tego, czy warto stejkować tokeny KNG. No o KNG-ach niestety za dużo nie wiedział, ale ogólnie o stejkowaniu w krypto potrafił już napisać. Naprawdę jest niezły. Jak gdzieś usłyszałem, jeden z komentatorów powiedział, ale na szczęście dowcipy opowiada słabe, więc jeszcze nie zagraża nam jakieś opanowanie. Słuchajcie, ale zrobiła się bardzo ciekawa rzecz i to ja sobie to pomyślałem bardzo szybko, a potem się okazało, że nie tylko ja tak pomyślałem. Otóż ten bot udziela znacznie lepszych odpowiedzi niż Google. Tak. I to jest po prostu coś niesamowitego. I Google to zauważył, bo ma alert czerwony w swoim zespole, bo zauważyli, że faktycznie to jest duże niebezpieczeństwo. No i teraz, jak sobie pomyślałem, sprzęgnięcie wyszukiwarki z takim czatem, to jest po prostu coś, co rozwali Google'a, jeśli chodzi o wyszukiwarkę. I to w ogóle kiedyś się mówiło, i po raz kolejny okazuje się, że każdy gigant może upaść. Kiedyś się mówiło, że IBM jest nie do pokonania. Nie ma szans. W ogóle nie ma Okazało się, że jest jednak do pokonania. Że Microsoft będzie po prostu dominatorem do końca świata, nikt mu nie podskoczy. Okazało się nieprawdą. A teraz z Googlem to jest na tyle ciekawe, że po prostu
teraz dzieci naszych dzieci będą mówiły, że Google to w ogóle była jakaś bez sensu wyszukiwarka, bo on ci po prostu robi listę stron, które to musisz przejrzeć. No to, co robi OpenAI, on ci udziela precyzyjnej odpowiedzi jeszcze w takiej formie, w jakiej chcesz. Tak, natomiast faktem jest, że jeżeli pytamy się o rzeczy takie... Ja na przykład poprosiłem OpenAI o napisanie właśnie wypracowania takiego na 200 słów o zabytkach Gdańska. Tak. Jednym z zabytków Gdańska jest Kościół Mariacki, ale to niestety zostało pomylone z Kościołem Mariackim w Krakowie. Na tym robiliśmy podobny eksperyment. Więc muszę powiedzieć, że trzeba uważać. Czy miałeś napisane też o dzwonie Zygmunta? Chyba, nie, o dzwonie Zygmunta chyba nie było, ale było właśnie o ołtarzu w Kościele Mariackim i był opisany po prostu ołtarz krakowski. Także to nie jest tak, że to jest idealne narzędzie, natomiast na pewno podstawowe pojęcia jest w stanie dosyć dobrze tłumaczyć. Zapytałem się o to, co to jest krypto, co to jest klucz prywatny, jak przechowywać klucz prywatny. Zapytałem się o woski do karoserii samochodowych. Bardzo fajne, dobre odpowiedzi. Wydaje mi się, że wręcz jestem przekonany, że Google ma kłopoty. Jest już jedna przeglądarka. Jedna firma zaczęła, czy liczy na współpracę z OpenAI. Jest to niestety Microsoft. I integruje Bing z OpenAI. No to jest uderzenie. To jest cios, nie chcę powiedzieć, że poniżej pasa, bo jest zgodny z zasadami rynku, ale jest to cios. Tak. Dobra, Łukasz, bo gadaliśmy się. Pozwól, że przeczytam ci parę komentarzy, parę pytań. O rany, to jest już czwarty kwadrans. Żeśmy przygadali. Dobra, pytanie. Przelewy na Ethereum wpłacam Polygonem, czy mogę wysłać Binance Smart? Czyli pytanie o multi-blockchain. Multi-blockchain, tak. Może wyjaśnić, jak działa? Multi-blockchain to jest możliwość tego, że obsługujemy dany token, czy daną kryptowalutę, również jeżeli jest wyemitowana w oficjalny sposób na innych blockchainach, czyli na sieci Ethereum ETH to jest oczywiście oficjalnie dostępne, no bo to jest główny token, ale na przykład na sieci Polygon jest specjalny smart contract, który jest autoryzowany przez fundację Ethereum i ten kontrakt działa tak, że jeżeli wpłacimy na odpowiedni adres na sieci Ethereum, to pojawią nam się tokeny na sieci Polygon, tak? I wtedy możemy przesyłać sobie tam szybciej, taniej i bez większego problemu. I my w tej chwili obsługujemy Ethereum na kilku blockchainach. Natomiast muszę powiedzieć, że wszystkie chyba wymienię, bo to jest oczywiście Polygon, jest oczywiście BSC i główny, natywny. Tak. Czyli na tych trzech na pewno. Słuchajcie, Kanga się rozwija bardzo szybko i jest mi ciężko tutaj... Natomiast Ethereum na Polygonie to jest świeża z tego roku, tak. No nie? No bo właśnie chciałem powiedzieć jedną rzecz. Zapraszam do takiego serwisu dailychain.io. Tam się pojawił ostatni artykuł, bardzo fajny, który podsumował, co takiego pojawiło się na Kandze w ciągu ostatniego tygodnia, bo pojawiło się dużo rzeczy. No mówiliśmy ostatnio o USDC po Algorandzie. Tak. O Litecoin. Pojawił się Maker token, bardzo, bardzo ciekawy, nawet myślałem, że o tym pogadamy. Właśnie Litecoin, bo powiedzieliśmy ostatnio, że startuje, tam chyba trochę wyprzedziliśmy czas, tak, ale to lubimy, ale startuje dzisiaj, tak? Tak. Dzisiaj startuje. Jaki jest dokładnie kalendarz? Można robić już wpłaty i wypłaty? Wpłaty i wypłaty oczywiście można robić. Dzisiaj startuje rynek Litecoina do omega złotówki. Tak, i to też oznacza, że w ciągu tego tygodnia Litecoin pojawi się w kantorach. Warto zwrócić uwagę na to, że w tym roku jest halving Litecoina. Litecoin wystartował trochę później tam niż Bitcoin, więc są przesunięcia i nie wiem, czy ten halving następuje tak jak po tylu blokach. Nie, po 4 razy więcej chyba bloków tak, musi być, bo on ma blok krótszy. Natomiast jak się spojrzy na wykres, to zawsze halving był związany ze wzrostem ceny Litecoina, później następowała korekta. To nie jest prawda inwestycyjna, ale warto się tym zainteresować. No i tyle komentarzy. Dobra, jeszcze jedno przeczytam, bo nie chcę, żeby było, że my unikamy jakichś komentarzy. Czy będzie udostępniona roadmapa
tutaj spoglądam, bo to Kamil naciska na to, żeby tą roadmapę KNG pokazać. My myślimy o tym, natomiast tak jak napisałeś, Jarek, sprawy zmieniają się tak dynamicznie w Kandze, że raczej wolimy co miesiąc albo co 2 miesiące i chyba w tym roku tak właśnie będziemy robić, przedstawiać raport po prostu tego, co zrobiliśmy, bo to pokazuje, że pracujemy we wszystkich obszarach, bardzo dynamicznie, bardzo dużo rzeczy się dzieje. Na pewno mamy ogólny cel, chcemy być giełdą, która listuje tokeny, które nie są dostępne nigdzie indziej jeszcze, albo może na niewielkiej ilości giełd, dlatego mamy dobrą współpracę z Polygonem, dobrą współpracę z Algorandem i chcemy projekty, które wykorzystują te blockchainy, listować. To jest taki ogólny cel, natomiast faktycznie jeśli chodzi o takie bieżące sprawy, które się dzieją, no to mamy styl działania bardzo taki agile, czyli reagujemy bardzo szybko na to, co się dzieje na rynku i jeżeli okaże się, że na przykład, nie wiem, jakiś blockchain się pojawi, który jest bardzo potrzebny, albo stwierdzimy, że faktycznie mamy duże naciski na to, żeby ten konkretny blockchain dodać, to my będziemy tak działali, chcemy być reaktywni na potrzeby proaktywni tak. na to, żeby zapewniać potrzeby naszych użytkowników. Dobra, no jest strasznie dużo pytań. Było pytanie, co takiego Szczepan Bentyn, on dzisiaj musiał wystąpić chyba w pytaniu na śniadanie, tak mi się wydaje, co takiego Szczepan Bentyn miał wspólnego z Kangą na samym początku. Odpowiedź jest bardzo prosta, nic. Na samym początku nic. Nie. Zawiązaliśmy współpracę, gdy Szczepan rozwijał platformę Personal Tokens. Tokeny personalne początkowo, czy platformą giełdową tokenów personalnych była właśnie Kanga, czy wydzielona taka zakładka dla tokenów personalnych. Tak, dokładnie. Czy będzie staking MetaHero tak, jak miało to miejsce w maju 2022? Do tej pory MetaHero nie zaproponowawało nam, żeby uruchomić taki staking, ale zapraszamy, jeżeli ktoś tutaj z MetaHero nas ogląda. Jak zwykle jesteśmy otwarci na współpracę, zawsze Kanga dzieli. Nie, Kanga łączy, a nie dzieli. Tak jest. Przeskakuję komentarze, ale jeżeli komuś zależy na tym, żeby odpowiedzieć na jego komentarz, niech wpisze na końcu jeszcze raz. Od czego zależy procent na stakingu na KNG, Algo i Matic? No, to zależy od bardzo, bardzo wielu czynników. Generalnie wiem, że na różnych giełdach jest różnie, bo to zależy, na jakie platformy płynnościowe wykorzystują dane giełdy i do czego ten staking jest. No, faktem jest, że nam wychodzi raz taki, raz inny, no bo mamy kilka platform zapewniających płynność tym tokenom, no i wykorzystujemy je, staramy się robić to mądrze i sprytnie. Na razie wychodzi nam bardzo dobrze. Tak jest. Czytam, słuchajcie, teraz już komentarze od Piotra. Piotr Maj, czy Moj, kiedy IEO Room na Kandze? Room? Nie wiem. Dobra. Czy Cardano jest dostępne w kolejce w Kandze? Bez komentarza. Bez komentarza, ale dużo się zmieni na Kandze nawet w tym kwartale. Hej, czy do stakingu KETH możecie dorzucić feature autozasilania? Nie. Nie dlatego, że autozasilanie jest wyjątkową cechą najlepszego, najciekawszego stakingu na świecie. Czyli KNG. To nie jest porada inwestycyjna. To nie jest porada inwestycyjna, ale to jest tak celowo. Pytanie, dlaczego wasz token KNG jest akurat na ERC20, a nie na innym blockchainie? Jest na Ethereum, no bo historycznie jak token KNG był tworzony, to Ethereum było praktycznie jedyną taką sensowną platformą. W tej chwili rozważamy przejście... Multiblockchainowanie go. Tak, żeby był obecny na przykład na Algorandzie. Tutaj pani prezes Algorandu bardzo nas naciskała na to, żebyśmy też pojawili się na... To znak, że musimy kończyć. Że powinniśmy skończyć. Dla tych, co nie wiedzą, obok stomatolog ma tutaj swój gabinet i akurat chyba miał jakieś większe wyzwanie. Dobra, Łukasz, to chyba znak, że powinniśmy kończyć. Tak. Dajcie znać, proszę, jak oceniacie ten odcinek w skali od 1 do 6. Trzymajcie się. Łukasz, bardzo ci dziękuję. BCK, Bitcoin ciągle królem. KNF, Kanga na fali. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej. Cześć.